De hecho, ayer Luisito Comunica subió unos stories comprándose un nuevo frigorífico. Sentí envidia, dije, me das asco. Me dio mucha envidia. Y era un frigorífico y una lavadora. Pero dije, ¿por qué tienes una lavadora mejor que la mía? Y ahora me voy a comprar una porque me dio envidia. Sí. ¿Por qué tu frigorífico tiene pantalla y el mío no? Y me dio mucha rabia. Y ahora pues me voy a comprar uno porque no puedo soportar que Luisito tenga eso y yo no. La verdad. No, yo por ahí no paso. Ya pude configurar el refri. Ya estoy escuchando música desde él. Oh, ahora una cervecita y de paso voy a echar